Me llamo Rosa María, tengo 58 años y vivo en esta Guadalajara que me ha masticado y escupido como un chicle viejo, pero que sigo queriendo con esa terquedad que solo las madres tapatías sabemos cultivar. He pasado mis días entre jabones y escobas ajenas, criando a mi Catalina con las uñas rotas y el corazón en la manga, mientras su padre se ahogaba en tequila hasta que un día simplemente no volvió. Soy la que enseña a las hijas a oler la podredumbre antes de que te pudra por dentro. Y ahora, mientras les cuento esta historia que me quema como chile en la lengua, les pido de corazón, comenten abajo desde qué ciudad de este mundo loco me están leyendo, porque a veces saber que no estoy sola en esta lucha me da alas para seguir. Desde México, Colombia, Argentina, díganme que su voz me llega como un eco en el mercado de San Juan de Dios. Era un martes, de esos que huelen a lluvia sucia y a tamales de olla en la esquina, cuando todo empezó a deshilacharse de verdad. Yo acababa de doblar la ropa de la señora López, esa viuda que me paga con sonrisas y un peso extra si el piso brilla como espejo. Caminaba de regreso a mi casa en el barrio de Oblatos, con el sol pegándome en la nuca como un reproche divino, y ahí estaba Catalina, esperándome en la puerta con esa sonrisa que ya no llegaba a los ojos. «Mamá, ven, siéntate», me dijo, y su voz era un hilo flojo, de esos que se rompen si los jalas demasiado. Nos sentamos en las sillas de plástico del patio bajo el guayabo que planté cuando ella era chiquita y que ahora nos cobija como un viejo cómplice. Me sirvió un café negro, amargo como mis sospechas, y empezó a hablar de Javier, de cómo él la había sorprendido con un collar de plata que brillaba como promesa de eternidad, de cómo planeaban un viaje a Puerto Vallarta en el próximo feriado. Yo asentí, sorbiendo el café, pero por dentro sentía ese nudo en el estómago, como cuando comes algo que te cae mal y sabes que va a doler toda la noche. Catalina siempre fue mi luz, mi sol en medio de las tormentas que Guadalajara nos tira como confeti mojado. La crié sola después de que Ramón, su padre, se largara una madrugada de esas en que el tequila le ganaba a la decencia. Él era un hombre de manos grandes y promesas pequeñas, un mecánico que arreglaba carros ajenos pero no el suyo propio. Yo lavaba pisos en casas de señoras que olían a perfume caro y a secretos baratos, y con lo que ganaba compraba cuadernos para que Catalina soñara con ser maestra o doctora o lo que fuera que la sacara de esta vida de rodillas. Le enseñé a cocinar pozole con el alma, a reírse de las caídas, a no dejar que un hombre te diga que eres menos que el polvo bajo sus botas. «Hija, un hombre de verdad te levanta, no te tumba», le repetía mientras le trenzaba el pelo, oliendo a su champú de manzana que era lo único dulce en nuestra casa. Cuando conoció a Javier, hace 3 años ya, fue como si el cielo se abriera en un mercado abarrotado. Él llegó a la ferretería donde ella trabajaba vendiendo tornillos y clavos, con su camisa planchada y ese carro alemán que ronroneaba como un gato satisfecho. «Es ingeniero, mamá, trabaja en una empresa grande en Zapopan», me dijo ella con los ojos brillantes, como si hubiera encontrado un tesoro enterrado en el asfalto caliente. Yo lo vi por primera vez en la cena que preparamos, alto, moreno, con una sonrisa que cortaba como navaja. Me estrechó la mano con firmeza, me llamó Doña Rosa, con esa voz suave que escondía algo filoso, y me trajo una botella de mezcal de Oaxaca que costaba más que mi sueldo de una semana. «Para que brindemos por la familia que vamos a formar», dijo, y Catalina se enrojeció como una niña. Yo sonreí porque ¿qué más podía hacer? Una madre no es dueña de los sueños de su hija, solo guardiana de sus pesadillas. Pero las pesadillas no avisan, se cuelan como humo bajo la puerta. Al principio eran detalles, como grietas en una olla que aún no se rompe. Catalina empezó a llegar tarde del trabajo, con excusas que olían a mentira fresca. Javier me recogió y nos quedamos platicando. Tuve que hacer horas extras. Luego vinieron los domingos perdidos, esos que antes eran sagrados para nosotras, con tortas de carnitas y chismes en el parque. «No puedo, mamá, él necesita que lo acompañe a una junta».
Y yo veía cómo su risa se acortaba, cómo sus hombros se encorvaban como si cargara un yugo invisible. Una vez, en Navidad, la encontré en el baño de su casa, esa que Javier le había comprado en Providencia, con vistas a las luces de la ciudad que parpadeaban como ojos acusadores mirándose al espejo, con un hematoma floreciendo en la mejilla, morado como un moretón de ciruela madura. «¿Qué pasó, mija?», le pregunté, y ella se cubrió rápido con el maquillaje, riendo nerviosa. «Me tropecé con la alfombra, soy un desastre andante». Yo no creí ni una palabra, pero tragué el nudo, porque forzar la puerta solo la cierra más fuerte. Los flashbacks me atacan ahora en las noches, cuando el silencio de la casa me ahoga como niebla en el bosque de la primavera. Recuerdo la boda, hace 2 años, en una capilla de Tlaquepaque rodeada de artesanías y el olor a mole de olla. Catalina iba de blanco, radiante como una virgen de porcelana, y Javier la miraba con esa posesión que disfrazaba de amor. Yo bailé con ella un vals torpe, susurrándole al oído: «Si algo no cuadra, aquí estoy siempre». Ella me abrazó fuerte, oliendo a jazmín y a futuro incierto. Esa noche en la fiesta, Javier me apartó un rincón, con una cerveza en la mano y los ojos vidriosos. «Doña Rosa, cuide a mi mujer, pero no se meta en lo nuestro. Somos felices, ¿ve?». Su voz era un susurro de serpiente, y yo asentí, pero por dentro juré vigilar como halcón. El conflicto se coció a fuego lento, como un barbacoa que quema por dentro. Empecé a notar las llamadas que ella cortaba cuando yo entraba a la cocina, las uñas que se mordía hasta sangrar, el modo en que evitaba mi mirada en las visitas. Una tarde de julio, con el calor pegajoso como miel derramada, la vi en el mercado de abastos comprando cebollas y lágrimas. Estaba pálida, con los ojos hinchados como si hubiera llorado un río entero. Me acerqué sigilosa, como una sombra en el pasillo de frutas, y la abracé por detrás. «Catalina, ¿qué te pasa, corazón?». Ella se tensó como un resorte a punto de romperse y murmuró: «Nada, mamá, solo estoy cansada». Pero vi el moretón en su muñeca, un brazalete de furia que Javier le había regalado sin querer, según ella. «No me mientas, mija, ese hombre te está lastimando, ¿verdad?». Sus ojos se llenaron de pánico, como un ciervo en faros de auto. «No es lo que piensas, él me ama, solo discutimos a veces, tú no entiendes». Y se fue, dejando el carrito de compras abandonado con las cebudas rodando por el piso como ojos ciegos. Esa noche no dormí. Me senté en la sala con una vela parpadeando como mi conciencia, recordando a mi propia madre que me había salvado de Ramón años atrás con una firmeza. Mirada y una bofetada bien dada. «Las madres olemos la sangre antes de que corra», me dijo una vez, mientras pelábamos nopales en el patio. Decidí actuar. Al día siguiente, esperé a Javier en la puerta de su oficina en Zapopan, ese edificio de vidrio que reflejaba el cielo tormentoso como un espejo roto. Él salió con su traje impecable, oliendo a colonia cara y a superioridad. «Javier, tenemos que hablar», le dije, plantándome firme como un mezquite en sequía. Él sonrió esa sonrisa de tiburón. «¿Qué pasa, suegra? ¿Viene a pedirme dinero?». Lo ignoré. «Sé lo que le haces a mi hija, los golpes, las palabras que la cortan como vidrio. Déjala ir, o te juro por la Virgen de Guadalupe que lo grito en todos los mercados de esta ciudad». Su rostro cambió, se endureció como cemento fresco. «¿De qué hablas, vieja loca? Catalina está feliz conmigo. Tú eres la que inventas cuentos porque estás sola y amargada. Si te atreves a meterte más, te vas a arrepentir. Esta ciudad es grande, pero yo tengo amigos en todos lados». Me miró con ojos que prometían tormenta y se fue en su carro rugiente, dejando un eco de amenaza en el aire caliente. Las consecuencias cayeron como lluvia de granizo en mayo, duras y sin piedad. Al día siguiente, Catalina me llamó llorando. «Mamá, ¿por qué fuiste a ver a Javier? Él me dijo todo, que lo acusaste de cosas horribles. ¿No confías en mí?». Su voz era un cuchillo en mi pecho, torciéndolo lento. «Hija, lo vi en tus ojos, el miedo. No puedo quedarme callada». Pero ella gritó: «Estás destruyendo mi matrimonio. Javier es bueno, solo nos peleamos como todos. Déjame en paz, por favor». Colgó y el silencio que siguió fue peor que cualquier golpe.
Empecé a sentirlo entonces, las miradas en la calle, un carro negro que rondaba mi casa al atardecer, un sobre anónimo en la puerta con una foto mía en el mercado rayada con rojo como sangre. «Aléjate o peor», decía la nota, en letra impresa que olía a Javier. El barrio de Oblatos, con sus calles empedradas y sus perros flacos ladrando a la luna, se volvió mi cárcel voluntaria. Salía solo al mercado temprano, con el rebozo apretado como armadura, y cada sombra me parecía su sombra. Recordaba a Ramón, cómo se había ido sin mirar atrás, pero Javier era peor. Tenía raíces, dinero, esa rabia que se disfraza de amor. Intenté hablar con Catalina una vez más, en su casa mientras él estaba de viaje. La encontré en la cocina, removiendo un guiso con manos temblorosas. «Mija, escúchame. ¿Recuerda cuando eras niña y te caíste de la bici? Te levanté, te curé las rodillas, te dije que el dolor pasa si lo enfrentas. Esto es igual, pero más grande». Ella se giró, con lágrimas como perlas rotas. «Mamá, Javier me cuida, me dio esta vida que tú nunca pudiste. Tus historias son solo celos. Vete, por favor». Sus palabras me golpearon más que cualquier puño, porque vi en sus ojos no solo miedo, sino duda en mí, en nosotras. La escalada fue un torbellino que me dejó sin aliento. Una noche de agosto, con truenos retumbando como cañones sobre el Cerro del Cuatro, alguien aporreó la puerta. Abrí y ahí estaba Javier, con el rostro congestionado por la lluvia y la ira. «Vieja bruja, ¿crees que puedes venir a mi oficina y amenazarme? Catalina es mía, ¿entiendes? Si sigues con tus mentiras, te quito todo, tu casa, tu paz, tu hija». Su aliento apestaba a whisky y a victoria falsa. Yo me paré recta, aunque las rodillas me temblaban como hojas en viento. «Ella no es tuya, es de ella misma. Y si la tocas otra vez, te juro que no será la ley la que te pare». Él rió, una risa seca como hojarasca. «¿La ley? Aquí mando yo. Mañana mismo le digo a Catalina que te mande al diablo para siempre». Se fue, pero su amenaza se quedó, flotando en el aire húmedo como veneno. Días después, el barrio murmuró. Un vecino vio a dos tipos rondando mi casa, preguntando por la suegra metiche. Catalina dejó de contestar mis llamadas y cuando por fin lo hizo fue para decir: «Mamá, Javier y yo estamos bien. No quiero verte más hasta que aceptes que te equivocas». Cada palabra era un ladrillo en la pared que nos separaba. Yo deambulaba por la casa como fantasma, oliendo a jabón y arrepentimiento. Flashbacks me asaltaban. Catalina de 5 años, riendo en el columpio del parque, gritando: «¡Más alto, mamá!». O la vez que le cosí el vestido de quinceañera con hilo plateado, soñando con su futuro libre. ¿Cómo había llegado a esto? Me sentaba en el patio, bajo el guayabo que ahora dejaba caer frutos maduros como lágrimas, y hablaba sola. «Diosito, dame fuerza, porque esta hija mía está ciega y yo soy la única que ve la jaula». Pero las madres no nos rendimos, no cuando el corazón late por dos. Empecé a planear en secreto, como una conspiradora en las sombras de la catedral. Hablé con mi comadre Lupe, esa viuda de ojos sabios que lava en las casas de Polanco, y juntas tejimos una red. «Rosa, hay un refugio en la colonia moderna para mujeres como tu hija, pero hay que sacarla sin que él huela el ratón». Lupe conocía a una psicóloga, doctora Elena, que atendía gratis a víctimas de maridos con puños de hierro. Le mandé un mensaje a Catalina desde un teléfono prestado. «Hija, te extraño. Ven al mercado el viernes, solo nosotras, como antes». Ella respondió, vacilante: «Está bien, pero no hables de Javier». El viernes llegó con sol tímido, filtrándose por las nubes como esperanza a medias. La vi en el puesto de frutas, con un sombrero ancho que no le sentaba, comprando mangos que olían a infancia. La abracé y por un segundo se dejó, su cuerpo flaco contra el mío. «Mamá, no puedo quedarme mucho. Él espera en casa». Su voz era un susurro ahogado. Nos sentamos en un banco, con el bullicio del mercado como cortina. «Catalina, mírame. ¿Recuerda el collar que te regalé para tu boda? El de la Virgen, con la cadena fuerte. Esa soy yo para ti. No te dejo caer». Ella apartó la vista, pero vi el temblor en su labio.
Él no es malo, solo a veces pierde el control. Me promete que cambia. Yo tomé su mano, sintiendo los callos de su vida nueva. El control no se pierde, se elige, y tú eliges quedarte, pero yo elijo salvarte. Le conté del refugio, de Lupe, de la doctora. Ella se tensó, como cuerda de guitarra a punto de partir. «Estás loca, mamá, si se entera». Pero en sus ojos vi la grieta, la duda abriéndose como flor en sequía. Esa noche el clímax estalló como pirotecnia en fiesta patronal. Javier irrumpió en mi casa al anochecer, con ojos inyectados en rabia y un puño que silbaba en el aire. «Me enteré de tu jueguito en el mercado. ¿Crees que puedes robarme a mi mujer?». Me empujó contra la pared y el mundo se volvió borroso, con estrellas bailando como en kermés. «¡Suéltame, cabrón!», grité, arañándole el brazo como gata acorralada. Él levantó la mano, pero en ese instante la puerta se abrió de golpe. Catalina estaba ahí, pálida como fantasma, con Lupe detrás como refuerzo divino. «¡Javier, basta!», chilló ella, su voz rompiéndose como cristal. Él se giró, sorprendido, y por primera vez vi el miedo en sus ojos, no en los de ella. «Catalina, esta vieja te está lavando el cerebro, vente conmigo». Pero ella no se movió, plantada firme como yo le había enseñado. «No, Javier, mamá tiene razón. Me has lastimado tanto que ya no duele, solo cansa». Lágrimas corrían por su cara, pero su voz era acero. Lupe llamó a la policía mientras yo me ponía de pie, con la mejilla ardiendo pero el alma en llamas. Javier balbuceó excusas, promesas rotas, pero ya era tarde. Los uniformados llegaron con sirenas que cortaban la noche como cuchillos y se lo llevaron esposado, gritando maldiciones que rebotaban en las paredes del barrio. Catalina se derrumbó en mis brazos, sollozando como niña perdida. «Mamá, perdóname, tenía tanto miedo». Yo la mecí, oliendo su pelo como en los viejos tiempos. «No hay nada que perdonar, mija. Las madres estamos para eso, para ser el puente cuando el río se desborda». Los días siguientes fueron un remolino de papeles y abrazos. La doctora Elena la atendió en el refugio, donde Catalina empezó a desentrañar el nudo de mentiras que Javier había tejido. Yo vendí unas joyas que guardaba de mi madre para pagar un abogado, un tipo flaco de Guadalajara que olía a café y a justicia barata. «Señora Rosa, este caso es sólido, los moretones hablan más que palabras». En las audiencias vi a Javier transformado en ratón acorralado, negando todo con voz temblorosa. Catalina testificó con la cabeza alta, contando las noches de gritos y golpes que yo solo intuía. Me controlaba todo, mi ropa, mis amigas, hasta mi respiración. El juez, un hombre de bigote canoso y ojos cansados, lo sentenció a años en la sombra, con orden de alejamiento que pesaba como cadena. La transformación llegó despacio, como amanecer en el oriente de Guadalajara. Catalina volvió a casa, a mi casa en Oblatos, con una maleta ligera y el corazón pesado pero libre. Empezamos de nuevo, cocinábamos juntas, reíamos de tonterías, como cuando ella quemaba los chiles y yo fingía enojarme. «Mamá, gracias por no rendirte», me dijo una mañana, mientras tenderíamos la ropa en el patio. El guayabo nos regalaba sombra y el sol pintaba todo de oro. «Hija, una madre no rinde, arriesga todo porque el amor no es callar, es gritar cuando hace falta». Ella sonrió, esa sonrisa plena que había extrañado, y por primera vez en meses el nudo en mi estómago se deshizo. Ahora miro al futuro con ojos nuevos, sabiendo que las jaulas se rompen con uñas y dientes. Guadalajara sigue siendo la misma, ruidosa, cálida, implacable, pero yo soy diferente, más fuerte quizás, o solo más sabia. Y si alguna vez sientes que tu luz se opaca, recuerda, una madre siempre ve la oscuridad antes que tú y luchará por encenderla de nuevo.